Cidam zel na guai. Topa thupha khatvei leuleu Pasian in hong kaikhawm le seng kikum khawm thei ding, Pasian bia thei ding lungdam mahmah hang ei. Hong pai khempeuh zong Topa in thupha hong pia hen. Tham lo in ah online pana member te melmuh tong san member teng khempeuh tungah zong lungdam hong ko ung ei. Mun tuamtuam pana na na etsak man un ah nuam mahmah ung. A hang pen Pasian hoih in ah mun khat ah om khawm banga thu kikum khawm thei i hih manin ah lungdam hang ei. In tuni i sin ding i lesson pen Mangmuhna a bei dih kei ta maw? Lesson bangzahna le guai? Lesson 12na. Lesson 12na a thulu ah bang, a thulu ah bang, thukhenna, Babylon tunga thukhenna, Babylon tunga thukhenna cih thulu, Judgment on Babylon. Maw, Babylon minthang kei maw? I bangci dia ei i Lai Siangtho sungah Babylon cih khawng, Jerusalem cih khawng, minthang mahmah, khiatna nei mahmah. Tun Babylon tunga thukhenna, judgment, thukhenna cih tawh kisai a kikum ding hi in ah, i kam ngah en phot lehang Mangmuhna a lian 18, a neu 4 le 5 ah. Mangmuhna 18, a neu 4 le 5. Na na en dih uh le no zong. Tua ciangin vantung panin aw dang khat in, ka mite aw, ama mawhnate ah na kihel khak loh nadingun, ama gimnate na thuak khak loh nadingun, tua nu sung pan hong paikhia un. A hangin a mawhnate in van bana, van banin kicianga Pasian in a gamtat khialhnate ciamteh zo hi. Van banin kiciang hi. Bang na phawk ua? Pasian in mi a mawh, i mawh tungin susia pahpah lo. Aina, Lucifer bang vantung pana kihawlkhia hi in, a hang tu dong bangci hingkhawi lai, bang hanga? A hang i ette Lucifer susia lo napi in leitung Noah hunin tuicin tungsak, aina, tuicin tungsak. Tua ma-in Babel tausang hong kilam teh Piancil sungah en lehang, lamlam in ah van ban Pasian in ciangtan khat nei-in, tua ciangtan ciang a phak teh paisuk uh in ah, a pau kilamdangsakin na sem thei nawn lo, aina. Noah tuicin tun ciang zong Pasian in leitung a bawl bang kisik ci, aina, Piancil sungah kisik in ah, mihingte hehna, mihingte gitlohna pen van banin sang hi. Sodom le Gomorrah a kal lai-in zong mihingte gitlohna pen van banin sang hi. Tun, tua Mangmuhna 18, i a neu 5, a hangin a mawhnate van banin kiciang hi. Hih Babylon pen a hehna Pasian hehsak mahmah maw? In tua mana van banin kiciang hi. In Pasian in a gamtat khialhnate ciamteh zo hi, thuk ding. Pasian in hong thuk pahpah lo. A hang khat vei ni teh thuk lo om lo, mawhna mawk koih lo. Dawimangpa le dawi teng zong khat vei ni teh a haltum ding ahi ve. Mangmuhna, Mate 25, Topa Jesu in a taklama tuute, a veilama keelte kiangah dawimangpa le bang ci ai, dawite a dinga a kikoihsa kal le meikuang sungah pai un ci ahi ve. Lucifer vantung pan a mawh a kipan siatna vive leitungah kidimsak. En, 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 khawi, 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 khawi. A tawm ni teh i Lucifer suksiat nadinga hell Pasian in a bawl ahi aw. Nang le kei lut nading hi lo ahi aw. Nang le kei i ut leh vantung tung kik thei dinga kong tan ahi aw. In hih tua i kam ngah mahmah in khiatna nei, Babulon pan hong paikhia un, Babulon a cih bang maw? Babulon kilam lai-in a laizangah bang gun pai ahi, Euphrates gun pai inah. Tua Euphrates gun pen nuntakpih uh ahi ve. I tanglai Babulon kumpipa in maw? Hih Euphrates gun cih pen i mitkha i muh dinga Pasian in Babulon a suksiat dingte a suksiat man bang ci ai? Euphrates gun hong kang hi lo hi a, kuankhia hi. Cyrus in, Persia kumpipa in a gun heikhia inah, tua sungah hong lut in, Belshazzar kumpipa hong si maw, Babulon kia tu in tua pen en le hang Euphrates gun pen Babulon ten a tui ne in, a tui lo khawhna ne in Babulon khuapi in nuntakpih aina. En o, Babulon, tanglai Babulon a siat ding ciang Euphrates gun kang masa in tua khit teh sia aina. Euphrates gun in Babulon khua support i ci dia. Babulon a hoih nading, a khantoh nading, a nopsah nadinga Euphrates in support hi. Tua bangmah in tun ni nunung ni ciang Babulon i cih Mangmuhna 17 a nu thupi maw? Mangmuhna 17 a numeinu pen Babulon the Great ci-a a taltunga ki-at numeinu pen pawlpi hi. Pawlpi, Mangmuhna 12 a numei aksi 12 a lu tunga khima ni sila kha a khenuai-a om pen pawlpi man hi. Mangmuhna 17 a pen pawlpi man lo hi a, tua pen pawlpi man lo pen tua Babulon pen a support pen tui hi, mihon hi, minam hi, gamkamte hi. Kumpi thahatna tawh dingin ah Euphrates gun in Babulon a support bangmah in sapi in Babulon support ahih manin a support laisiah tuk lo ding aina. Ahi hangin tua sapi a support sapi pen Euphrates gun pen a kilakkhiat ciang Babulon tuk ding thupi mahmah hi. Mangmuhna 16 a neu 13 te ah sim le hang maw? Gimna nam gukna ah Euphrates gun kidaw kai ve. 13 le 14 ah Lai Siangtho ne nu guai. Tua ciangin ukeng uiphuk tawh kibang kha gilo thum ka mu a, amaute in gulpi sikhiam kam pan, sahang kam pan le kamsang zuaute kam panin a pusuakte ahi uh hi. Amaute na lamdang limte a lak thei dawi gilo khate ahi a, leitungah leitung bupa kumpite kiangah pai-in thahat pen Pasian ni lianna galdo dingin amaute a kikhaikhawmsak dingin a kuankhia hi. Gimna nam gukna, gukna vantungmi in a tawihai Euphrates gun tungah a buak leh nisuahna lam pana hong pai kumpite adingin a baihsa hih nadingin tua gun tui kang hi ci aina. Cyrus, Media Persia pen Babulon i nisuahna la a om hi aw. En le ci a lamdang dan pen a hi bang lianlian a tung. Babylon khuapi, tanglai Babylon khuapi a siat nadingin nisuahna lam pan Cyrus kumpipa hong pai-in, tua Cyrus kumpipa pen Topa in bang ci ai? Ka tapa ci hi aw. Ka silapa ci hi aw. Tua in hih Babylon, spiritual Babylon hong kisiat nadingin nisuahna lam pan Topa Jesu le vantung mite hong pai ding. Tua hong pai dingin ah Babylon Euphrates gun kang khit teh Babylon kisia ding. Euphrates gun i cih bang a support, tua khuapi a support na. Tu laitak a Babylon a support kua? Leitung kumpite, Protestant te, gulpi kam, sahang kam, thuzuau hilhte kam. Gulpi cih pen kua? Heathen te, milim biate, dawi biate, Buddha, Hindu te, in tua teng khempeuh pen gulpi kam, sahang i cih bang kumpite, Protestant te, thuzuau hilh kam. Tuate sung panin ah kihhuai kha pawl thum hong pusuak ka mu hi. Tua kihhuai kha pen uiphuk tawh kibang. Uiphuk in bang sem? A galte an a nekte a lei tawh hih ci nek ahih manin zuau phuak cihna hi. Armageddon gal pen bang gal hi ding? Thauvui thautang tawh kidona gal ahi dia? Hi het lo maw. Thauvui thautang tawh kidona gal hi lo. In Pasian mite le dawimangpa mite a kidona, sia le pha kidona hi a, Gideon gal do danin amau le amau a kisat nading uh hi. Pawlpi mite in a siate tungah mawhsakin, tate in a pate uh, pate in a tate uh mawhsakin amau le amau a kisat nading gal dona hi. Tua mana sakol kam kaih dimin si luang hi a cih pen amau le amau kisun lum, kisat mang ahih manin sisan tampi tak luang hi. Mangmuhna 16, a neu 18 le 19, gimna nam sagihna simsim ni maw? 18 le 19, i gimna nam sagih. Tua ciangin tua munah kek kia in holo 17na pan ni guai. Vansawltak a sagihna in huih lakah a kuang kum sunga kumpi tokhom panin aw ngaih mahmah khat in biakinnpi pualamah kiko in ah, kizo ta hi. Kizo hi, a zo zo hi. Hih pen a nihna ahi ve. Singlamteh tunga Topa Jesu in a zo zo hi a cih pen a khat veina hi in ah, tun hih pen kizo, a zo zo hi a cih leuleu pen a nih veina hi a, a masa a zawh pen mi khempeuh ading gupna nasep zo hi, Topa Jesu in. Hih a nihna pen mawhnei ta ding kihel lo, gupna ngah ta ding bek zo hi. Mangmuhna 21 a neu 6 ah zong khat vei a zo zo hi cia tua pen Topa Jesu leitungah hong kumsuk khit ciangin mawhneite le dawimangpa dawi teng a haltum khit ciang, vut le vai a suah khit ciang a zo zo hi ci ding hi. A zo zo thum vei ci ding a, khat veina pen mi khempeuh a, nih veina pen mi siangthote a ding bek, thum veina pen mawhneite a ding bek ahi hi. Tuate a neu 18 le 19 simsin ni maw? Na en dih uh le, 18 le 19. Tua ciangin tua munah kek kia in khua phe zalzal a, vanging damdamin nakpi takin zin a ling hi. Tua zin ling na sa lua mahmah a, leitung a mi a om nungsang tua bang zin ling a om ngei nai kei hi. Jesu hong pai ding genna hi. A neu 19. Tua khuapi lian phel thum kisuahin kiphelkhap a, minamte khuapite a cim hi. Pasian in a lian Babylon phawk gige a, ama lungsona hehna le gahzu tawh a dim ama thangpaihna hai a pia hi. Hih lai-ah khuapi seh thum in hong kikhen. Gimna nam sagihna a buak ciang khuapi seh thum a kikhen ahi na. Tua pen bang a, tua i lesson sungah khatna sapi hi, Babylon a tanu. En le hang hih takah amau kikhen kham ta e. Euphrates gun a kan ciang kikhen kham in ah a support ding ten support nawn lo. Tua teng gen nuam hi. Mangmuhna a lian 17 ah a kizuak numei ci maw, harlot, the harlot Babylon. Numei kizuak, numei hoih lo, numei siang lo. A neu khat ah kuang kum sagihna tawi vantung vansawltak sagihte lakah khat in hong pai in la, ka kiangah hong pai in, tui tampi tunga tu a lian numei kizuak nu gawtna kong lak ding hi. Tui tampi tunga tu, tui tampi bang, minam, pau, gam, kamte khempeuh tunga thu nei a, a tu pawlpi hong lak ning aw, a thuak ding. Tua pen Jeremiah 51, 13 le et sin ni guai. Jeremiah 51, a neu 13 ah bang na ci gen hiam cih leh, no tui tamna gei-a teng gam luah, gam haute aw, na hun uh kibeisak ta a, a tawpna na tung ta uh hi. No tui tampi gei-a tengte, hau mahmah na hi hangin mite tunga thunei pa aw, nang na hun tung ahih manin hong kilakhia ding hi, ci hi. Mangmuhna lian 17 neu 15, hih mihonte pen, hih tui pen kua hi ci hiam cih leh la, amah mah in khia pah maw. Tua ciangin vansawltak in tua na muh numei kizuakna nu tutna tui pen, en aw, mite, mihonpite le minamte le paute ahi hi. Hih numei tutna tui tunga tu numei, mi khempeuhte tunga ding numei i cih pen pawlpi maw. Tua pen mite i support tawh a nungta cihna hi. Numei cih limlim pen pawlpi hi in ah, Hosea a lian 1 a neu 21 ah, Hosea a lian 1 a neu 21 ah sim ni maw. En dih un, bangci banga a muanhuaisa khuapi, numei kizuak suak zawzen ahi hiam? Khatvei lai-in thutang tawh kidim hi. Amah sungah thumaanna teng a, tu-in lah tualthahna bekbek teng ta in, ni khat lai-a a hoih tawh kibang hi napi in ah, hih hun taktak ciangin hih numei pen pawlpi maan lo, a hoih lo. Jeremiah a lian 3 a neu 1 panin ah khat sim lai si ni maw. Jeremiah a lian 3 a neu 1 panin ah. Mi khat in a zi ma-in Tua nu in zong amah nusia henla pasal dang khat tawh kiteng leh, numei hoih lote maw, amah tua nu kiangah kileh kik ding ahi hiam? Tua gam teng a ninsak suak khin hi lo ahi hiam? Ahi hangin nang lawmpa dang tampi tawh a kiteng khin numei paktat na hi, na bang hi. Hong kileh kik peuhmah ding na hi hiam? Topa in cikhia hi. Hosea 28 a neu 7 ah i bang na gen hiam cih leh, khatvei ni ciangin pawlpi le i nainganzi ci dia, state, church and state hong kigawm ding cih pen Hosea 28 a neu 7 ah sim ni maw? Hihte zong zu hangin pai buatbuat uh a, zucil hangin a hoihoi uh hi. Zucil hangin siampite le kamsangte pai buatbuat a, zu in a haisak hi. Zucil a hoihpih dangdang uh hi. Mang a muh laitakun hih buatbuat uh a, thu a kikhensat ding uh ciangin a muktu uh hi. Hih Babylon i cih pen bangci danin muktu hiam? I tua a kizuak numei pen bang a cihnopna hiam? Numei citeh a dok pawlpi man lo hi inah, tua tak ciangin a lenggahzu, a lenggahzu cih pen, a lenggahzu pen a doctrine man lote hi. Doctrine man lo, misiten kha nei, misisa kihopih thei, a sisate vantungah i tungkik thei, purgatory paninah vantung ahih kei leh hell ah tungkik, mawhna kisut thei cih tua teng khempeuh a lenggahzu a man lo, Sunday ni pen Nipi ni hi cih khawng maw, tua teng khempeuh a man lo doctrine teng khempeuh hi. In hih takah numei kizuaknu in a kizepnate en pak lehang maw, hih numei kizuaknu i kizepna pen i Mangmuhna 17 neu 3 le 4 en ni maw? Kua cing hiam? Na en maw? Mangmuhna 17 neu 3 le 4 ah hong sim ning ei. Tua khit ciangin vansawltak khat in kha in kei gampalakah hong pua mang hi. Tua laitakin lutang sagih le ki 10 nei. Hih lutang sagih ki 10, Mangmuhna 12 ah zong gulpi lutang sagih ki 10, Mangmuhna 13 a neu 1 ah zong sapi lutang sagih ki 10 a kibang ahi ve. Dawimangpa lampi hi. Ki 10 nei a, gendaina min in a pumtuam a dupsan gamsa tungah numei khat a tu ka mu hi. Tua numei in a dupsan le a ausan puante sitin kham le suangmanpha le kep tawh tua hoihtakin kizem hi. Hih lai maw, ama kizepna pen khatna suangmanpha, kham, a dupsan, a ausan, kep manpha maw, tua nga teng tawh kizem a. Tua pen koi ah a lak a, bang hangah tua teng tawh kizem a? En lecin a thupi dan, a lauhuai dan, a demnop khat om in, a cin khat om in. Paikhiatna lian 28 a neu 5 le 6 le a lian 39 a neu 21 le 24 ah, Mosi hun lai-in a zong, Mosi sanggampa Aaron pen high priest ahi ve. Siampi mawhsut, Israel mite khempeuh a dinga mawhsut. Tua pa in bang teng silh hiam cih pen Paikhiatna 28 le 39 en le hang, kham, a dup, a dum, a dupsan, a ausan. Ngaihsun leng, Mangmuhna 17 a sapi tunga tuang Babylon nu i kizepna le a zong kizepna a puan kibang. Ahi hang tua numeinu a tamzaw, kep khawng sawm manpha hau mahmah cihna hi mai. Hau mahmah. Tu laitak bang hi America leitung bupi hi mai e. Roman Catholic te hau pen hi zong hoih mahmah. A mimal bel, a mimal kigen lo maw, a doctrine a kiphuh dan na ci un la maw. A mimal in na ngaihsun het kei aw, a mimal bel gupna ngah ding mi tampi tak om ahih mana i kam ngah hong paikhia un, a man lo pan hong paikhia un cia kisam laitak hi. In a ham a kiphuhna bel man lo, Lai Siangtho tawh kituak lo. Tua in tua numeinu kizepna pen kham a dum, kham suang manpha, kham a dupsan, ausan, kep manpha, tuate pen hau mahmah cihna hi. Hi America zong na hoih tampi tak sem uh, zato tampi tak nei uh, mi ham haksa khempeuh huh uh, an a mawkna in hawm uh, tuate khempeuh hoih mahmah hi. Hin a hang a cin khat om in, a etteh khat om in, tua pen kua hiam cih leh a zong puan pana a lak uh hi in, a zong in siampipa in mawh sut dinga, Pasian mite mawhna sut dinga Pasian in a zat a zong, Aaron kamsangpa pen, siampipa pen kham tawh, a dum tawh, a dupsan, a ausan. Hih lai-ah a zong a pen a dum kihel in, tua Mangmuhna 17 ah pen a dum om lo, blue. Bang hang hiam cih leh tua blue pen loyalty hi in, thumanna hi in, thukham cihna hi. Tua in tua numei Mangmuhna 17 ah in a dang khempeuh in a thukham nei lo. In hiah Paikhiatna sunga a zong in a silh lai-in a blue, a dum, thukham zong nei maw, tua pen tua kilamdang liklek ahi. Tua pen Mangmuhna 17 a numeinu in bang tawi-a en sin ni aw. Tua nu in a kihhuainate le angkawmna nin tawh a kidim khamhai khat a khut sungah a tawi hi. A khut sungah a tawi bang khamhai. Tua mi siangthote si a dim khamhai tawi hi. Tua pen na phawk uh om na guai. En le hang, Daniel a lian 5 ah i leh i pai ciang, khatvei lai-in Nebuchadnezzar tu papa Belshazzar in i pawi a bawl laitakin a tuk ma deuh in ci dia, a tuk ma deuh in tua hai tawi in, bang hai tawi hi? Jerusalem pana a pu Nebuchadnezzar kumpipa in Jerusalem biakinn siangtho pana Pasian khamhai a lakte tawh zu hong dawn uh ahi aw. Tua khit teh amah a hun bia ahi aw. Tu hi Mangmuhna 17 ah zong khamhai khat sungah mi siangthote si dawn hi. En le hang, a mun a hun kibang. Tua banga tui a hai a tawi teh a hun uh a bei hi ta maw? In hih sapi tawh kisai kua hiam i en sin ni maw? Kua hi peuhmah ding hiam? Mangmuhna 17 a neu 3 le Mangmuhna 13 a neu 5 pan 7, 13 a neu 5 pan 7 hong sim masa ning ei. Tua gamsa tungah a kiphatsakna kampau nading le a gendai nading kam a kipia a, a thuneihna a zat hun dingin bangzah kha 40 le kha 2 sung kipia hi. Amah in Pasian gendai a, gendai ding a mite in mun le a vantunga tengte gendaina in ka makai hi. Amah in mi siangthote do in a zawh nadingin vangliatna kipia hi. Ama tungah beh peuhmah mite, paute le minamte tungah thuneihna kipia hi ci. In Mangmuhna 17 a neu 3 ah zong tua bangmah in, tua hi ciangin vansawltakte in gamlakah hong pamang hi. Tua laitakin lutang sagih kisawm nei gendai a min le a pumtuam a dupsan gamsa tungah numei khat a tu hi. Pasian gendai i cih ciangin bang ahi a? Hei, Pasian hoih kei luate cih ahi dia? Hi lo hi aw. Topa Jesu in Johan sung le Mate sungah om in ah, khatvei lai-ah Topa Jesu mi tam lua in mi cina pum zo khat damsakna ngah nuam in a inn tungkhum a kah in a inn tungkhum vutlet in tua a khiatsukna ah Topa Jesu in, "E lawm, na mawhna mai ei, na lupna puan la ciah o," ci, na mawhna mai. Tua pen Pharisee-te in, "He, Pasian gensia, nang mihing hi napi in mawhna maisak dek suai, zum lo maw, Pasian gensia hi teh," cih leh Johan sungah Topa Jesu in, "Na pa uh Abraham sang a pian ma-in ka om hi," a cih ciangah, Pasian hi ing a cih teh, aw, nang Pasian lopi Pasian a kinei, tua tegel Pasian lopi mawh maisak le Pasian lopi Pasian hi a cih pen Pasian gendaina hi cih i theih mahmah ding thupi maw? In hih numei Mangmuhna 42 a numei hoihnu pen gampalak ah hong tai ahi ve. Kum 3 le a lang, kha 40 le kha 2, ni 1000, ni 200, ni 60 kibang, a vekpi a kibang ahi ve. Ni 1000, ni 200, ni 60, kum 1000, kum 200, kum 60, kum 3 le lang zong kum 1000, kum 200, kum 60, kha 40 le kha 2 zong tua lecin kha khat ah ni 30 om ding, tua lecin kum, ni 1000 le ni 100, kum 1000, kum 200, kum 60, ni khat kum khat. Ai ciapteh ciang maw? Tua hi in ah, hih pen ahi bang lianin hong tangtung in 538 kum panin ah Justinian kumpipa in Pope aana a piak a kipan that ngiatngiat in, 1798 kum Napoleon galkap mang General Berthier in Pope Pius gukna a matkhiat kikal dong 1760, ni khat, kum khat, kum 1000, kum 200, kum 60 cing lian ahi ve. Tua pen a lamdang mahmah hi in, ahi hang Mangmuhna a lian 13 a neu 3 ah sim lehang, tua lutang khat in si dektakin liamma nei a, tua liamma in dam kik hi ci ahi ve. Tua liamma dam kik pen 1798 kum a General Berthier in man in, piantit thong a a si pen a mai kum ciangin Rome kumpipa Mussolini in Pope ding kiksak a, tua pen a dam kik hi. Tua a kizom tu dong a a nungtate pen a dam kik sapi a cih pen hi. Tua pen en lehang, tua a dam kik sapi pen lutang sagih kisawm nei, a kitungah vangliatna lukhu a nei gulpi san in a tokhom ahi zongin, a aana ahi zongin, a za ahi zongin, tua sahang pia hi cih ahi ve. Mangmuhna 13 sungah en lehang maw? Mangmuhna 13 neu 14 ah, tua limte hangin ama gamsa tangin vangliatna kipia, leitunga teng tengtengte a khem hi. Amah in tuate tungah namsau mah tawh liam napi a, a nungta lai gamsa pahtawina lim khat a bawl ding thu a pia hi. Tua a masa gamsa lim tungah hu kipia a, pau theih nading tua milim bia lote a thah theih nadingin ama tungah vangliatna kipia hi. 16na, amah in mi khempeuh a neu a lian a zong a hau, sila le silanote a taklam tung ahih kei leh a taltang tungah i tha tanghat thu tawh ciamtehna neisak hi. In hih a damkik sapi pen gulpi in a vangliatna, a aana, a tokhom pia maw? No dot nop a om le zong na gen un la. Mangmuhna lian 12 a neu 3 ah lutang sagih kisawm nei pen gulpi san. Mangmuhna 13 a neu 1 ah lutang sagih kisawm nei tui sung pan hong paikhia pen, a pumpi kamkei tawh kibang, a khe vomkhe tawh kibang, a lu humpinelkai kam tawh kibang. Tua pen hong pusuak sapi le Mangmuhna 17 a neu 3 ah lutang sagih kisawm nei sapi pen a vekpi a a kibang ahi ve. In lutang sagih a cih bang cihna a, mual sagih. Mual sagih cihna hi. En lecin, Rome pen the city of seven hills. Mual sagih tunga a om khuapi pen Rome khuapi hi. Mangmuhna 17 a neu 9 pan simsim ni maw? Hong sim ning ei. A neu 9 panin ah i 11 ciang hong sim ning ei. Hih thu in lungsim pilna ka lei lutang sagihte in numei tutna mual sagihte ahi hi. Amaute kumpi sagih zong ahi hi. Nga puk zo a khat om laitak hi. A dang khat a om nai kei hi. Ahi hangin hong pai ciangin tawmvei sung bek om ding hi. Khatvei a omsa, tua a om lo gamsa pen kumpi giatna ahi hi. Amah tua sagihte lakah a ahih manin a kisia ding hi. Na ngai o, tua tawh kisai maw? Bang ci hiam cih leh, nga Johan in a laitakin nga puk zo a khat om laitak hi, a gukna om laitak ai dia. Nga a puk zo teng simsin aw le na khut mei na kuai. Israel mite, Pasian mite a bawlsia masa penpen kua? Egypt. Tua khit teh, Solomon kumpipa khit ciangin Israel gam pen khen nih a hong kisuah teh, a nuainung lam Judah hi in Rehoboam in, a tunglam i Israel kici in Jeroboam in a uk ciang, a tunglam Israel-te a sim kua? Assyria-te a ciah kik na, ciah kik lo. Ngaihsun o, Egypt, Assyria. Tua khit teh a nuailam Judah teng kua'n sim? Babylon. Babylon khit teh kua? Medo-Persia. Tua khit teh kua? Greek. Hih nga teng pen Johan in a at laitakin bei khin ahi. Tua manin amah bang ci, nga puk zo a khat om laitak hi, khat bang? Pagan Rome. Johan in mang a muh laitakin milim bia dawi bia kumpi, Roma kumpi hi. Tua pen a gukna ci o. Nga puk zo a khat om laitak hi. A dang khat a om nai kei hi, Papal Rome, Papal Rome. Ahi hangin hong pai ciangin tawmvei sung bek a om ding hi. Tua pen Papal Rome khit ciangin a tua pen a sagihna maw? Khatvei a omsa, tua a om lo gamsa pen kumpi giatna ahi hi. Ama tungah, amah tua sagihte a ahih manin kisia ding hi. Sagihna piang khin, gukna pen Johan om laitak maw. A sagihna pen pagan papal Rome, 1538 kum pan a kipan 1798 kum kikal sung maw. Tate a giatna e, a giatna pen a sagihte a mah hi. Tua hong khang ding pen a giatna ahi ve. Limtakin na mai a khat ve lai. Khatna Egypt, nihna Assyria, thumna Babylon, lina Medo-Persia, ngana Greek, gukna pagan Rome Empire, sagihna papal Rome, giatna scarlet beast, and eight must be the seven. Tua scarlet beast a cih pen Mangmuhna 17 ah numeinu tuanna pen. Tuate khempeuh pen si dektaka liama nei sapi a dam kik ai ve. Tu hun lian pen a dam kik sapi nuntak laitaka om i ve. A giatna laitak dih, a giatna hong hita ding e. Tuate Babylon kisiatna tawh kisai en pak ni maw. In Mangmuhna a lian 17, a neu 12 pan sim ni ei. Na muh kisawmte in kumpi gam a ngah nai lo kumpi sawmte hi uh a, ahi hangin amaute in tua gamsa tawh nai khat sung kumpi bang thuneihna ngah ding uh hi. Gam sawm, England, Germany, France, Spain, Portugal, Switzerland, Italy, Hungary, Vandals, Ostrogoth, tua teng. Hi in amaute in ngimna sa khat nei uh a, a vangliatna uh le a thuneihna uh gamsa tungah a pia ding uh hi. Amau in Tuuno va do ding uh a, ahi hangin bangci, kumpite kumpi le tote Topa, tua Tuuno in amaute zogawp ding hi. A sapsate a teel le a muanhuai ama nungzuite tawh omkhawm ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin vansawltak in tua tui na muh numei kizuak nu tutna pen, tui pen mite, mihonpite, minamte kamte ahi hi. Tua na muh gamsa in kisawm in tua numei kizuakna nu a muhdah nading, a muhdah ding uh hi. Hiah mudah ta e, Babylon a puk ding ciangin tua kumpite in mudah ta. Amaute in tua nu a siatsak khit uh ciangin a guaktangin nusia ding uh a, a sa ne in mei tawh a hal ding uh hi. A hangin Pasian kammalte a tangtun masiah amaute in vangliatna tua gamsa tungah a uk dingin a piak nading thu kimna tawh Pasian in amau ngimna zawhsiang nadingin amau lungtang sungah koih khin zo hi. Tua na muh numei in leitung kumpite a uk khuapi lian ahi hi, ci maw. Tu hi takah Babylon kisiat ding ciangin ah tua gam sawm tengin nusia dingin, tua guaktangah nusia dingin, hal ding uh hi. In en le hang. Tua Babylon khua a siat ding ciang Euphrates gun a kan banga a support pen a om lohte a kisiat banga, hih khalam spiritual Babylon zong a support kumpi teng hong beite puk ding. In Peter nihna a lian 3 a neu 9, bang hanga tu ciang dong mihingte nungta hiam? Bang hangin Pasian in thu khen pahpah lo hiam? En ang, Peter nihna a lian 3 a neu 9, Pasian in hong it mahmah hi. Mi pawlkhatte in, hi, amah in kuamah kisia ding deih lo a, mi khempeuh a kisik nading uh a deih manin note hong thuak kei kai hi, ci maw. A lungdam e, i hun bei ta in ah, i maw, i na et nop leh tulaithuman.com sungah na en o. Thu tuamtuam, Bible study, lesson, sermon, baih mahmah, tulaithuman.com na ci ziau o maw. Tua hileh na muh nop khempeuh mu ding, i thuman thutak na muh nop leh mu ding. Pasian in na zang na muhnate tungtawnin Topa in nong nuntak tawntungna hong pia ta hen. A za ngai khempeuh lungdam mahmah ei. Tua mai Sabbath te kimu kik ni maw.